Evro me beşdariya kirdi li karê destî, beşê karê destî li vê pêşbirkê evro yanî me pêştir beşdar kiribû di pêşbirkê de yek berheme bes evro pêşangan vekir di rêwresma merasîma pêşkeşkirina rêzilênana da bo wan kesek bi yekem û duwem û sêyemî ji xelatê tey me beşdar kir evro pêşangayeka danay û me yanî gotinê hingo çend berhem divên hingo çin beşdar bin. Yekem car wekî min dest pê kirdi temenê min 13 sal bû ez yanî dapîra xwe fêr bûm. Yekem tişt min çinî kulav bû ew kulavê li bin cemedaniya datinên kulavê di kurdewarî min dirist kir. Ez wekî beşdarbûyek li vê pêşbirkêyê destxweşiyeka taybet dikim li nûsîngê rêzdar cenabê Mela Mistefa Barzanî bo harîkarîkirin digel tora rêkxirawana hikûmiyet Soran beşê roşinbîrî û hunerî bo rêkêxistina pêşbirkêyeka vî coreyê bo gencê devera Soran. Dibîtin xaleka xala destpêkê bît û pêngaveka baş bîtin bo behremendê di vê deverê beşdar bibin û pitir hewl bidin bo berev pêşçûnê. Tiştekê diyê gelekê başê va cure pêşbirkê ew e ku em wekî beşdarbûyî berhemê xwe dibîtin bînîne nav vê van cure pêşbirkêya de. Kewate li vê re em bîrokê cûra cûr dibînîn û Ev tiştekî gelekî baş e dibîtin li ayînde de em berhemê baştir pêşkeş bikeyn. Pêşekî bi xêr hatina wan got ke ez zora dilxweş im ev rûkenê wekî xanimek ez beşdarî bi pêşbirkê bûy. Şûla min karê destî ye, çêkirina mûm û konkrêta ye. Li dî dawakariya xelkê şûla min online e, ez online şûl dikem. Zîyatirî salekê ye ez ew ê şûlê dikem. Fikreke li mêjî ne belê saleke min dest pê şûlê kirî. Her kes ew dawakarê meselen mûma çêdiken, bondar çêdiken, bê bon çêdiken, dî dawayê di xelkê çêdiken. Zor bi xêr bên. Emro lem pêşbirkiya beşdar bûm be dirustkirnî bonî suriştî û destkirdî xoman. Emin 20 sal e bon firoşim le îdarê serbixwe Soran. Bon ştekî zor zor giring e, tewerekî zor giring e le jiyanî rojane de. Lêre de emin ke ciyawaz im lem pêşbirkiyê bi rastî. Bi dirustkirinî bone û berhemî xwe mane, wate hemû suriştî ye. Demewêt bonî suriştî Kurdistan e, bonî cenabî Serok Barzanî ye zor bonî tir e, bi keme birand be dunyayê binasînim û belê ke eme ji berhemî suriştî bon man heye, be xwe man detwanîn bon dirust keyn û ke bonî serkirdekanî xwe mane û be şanazî heye herwiha bonî Gij û giyayê Kurdistan suriştî wek gulerûn e û rihan e û zor bonî tir e. Demewê dirustî bikem û be şêweyê birand be dinya bînasîm. Beşdarîkirina min bi pêşbergê de sûdeke zor e bo zor nebû. Xas li bendê çimkî ez yekem car e pêşangayekî bikem û yekem car e ez karê xwe nîşa di xelkê derve bidem. Bo min sûdeke zor e heye çimkî ez şêm lêre de xala seretayê bîtin bo karekî hunerî bo min. Madê min zîyatir rengê akrîlîk e bes eger berê xwe bidene an tabloya madê cîsû min ê bikarî nay. Madê cîsû bo hindê ku tabloyê te piçekî bariz bikin yanî sethê û piçek bilindir e eger destê te yê gir e. Bêcgel hindê rengê akrîlîk, rengê silver û gold min ê bikarî nay û her wiha wereqên goldî min ê bikarî nay hindek tablo. Em cure tablone zêdetir modern in yanî zêdetir bo dîkorkirinî mala we bekar didin. Bi taybetî ewanê kesê parçeyên bo holekî gewre bekar dên bo ewey rengêk bidin be maleke. Sereta tabloa min bi navê Dayika Şehîdekî ye ku tehrîf li dayika şehîdekî dike ku kurê wê şehîd bû pêşmerge ye. Weke em xwe heme zanîn gelê me Kurd taybet mêşkê me da fikra me da heme car rismekî hoyê hey taybet qet bîra me naçît. Lêre de kî gotî dijmin qet nahêle em xweşê bi xwe bibînîn. Heme cara du hindê bûne ku nasnamê gelê Kurd me wergirnewe bes şukir elhemdulillah me pêşmergê xwe hey. Min xwe rada bînî ku ez yekêk bim lê beşdar bûm. Her çi qemî ez yekem û duwem û pilê sêyem bi dest neyên min min zîrektir e hey bes ez xoşhal bûm ku ez yekêkim lê beşdar bûm beşdar bûm. ئەمڕۆ پێشبڕکێیەکی هونەری ڕۆشنبیری لە سۆران بەڕێوەچوو لە هۆڵی گۆڵد، کۆمەڵێک گەنجی بەتوانا بەشداریان تێدا کردووە، لەلایەن ڕێکخراوی تۆڕە ناحکومییەکان بە هەماهەنگی لەگەڵ نووسینگەی مەلا مستەفا بارزانی بە پاڵپشتی ئیدارەی سەربەخۆی سۆران، پێشبڕکێیەکە بەردەوام بوو، تێدا کۆمەڵێک گەنج بەشداریان تێدا کردووە بە بواری جیاجیا و هەروەها یەکەم و دووەم و سێیەمەکان تێدا دیاری کراون، سوپاس و خەڵاتی بە یەکەم و دووەم و سێیەمەکان بەخشرا.